yaitu permainan bola besar dan permainan bola kecil. Baik, Pak Guru akan menerangkan apa itu permainan bola besar dan permainan bola kecil. Baik, permainan bola besar itu adalah olahraga ya, atau permainan yang biasanya menggunakan alat atau bola ya, sesuai namanya bola besar ya. Itu menggunakan bola yang berdiameternya besar seperti ini ya. Contohnya ada bola voli, ada bola basket ya, kemudian ada juga bola sepak ya. Kemudian seperti itu. Kemudian ada juga ya yang kedua bola kecil ya. Bola kecil ini biasanya adalah olahraga atau permainan yang menggunakan bola yang berdiameter lebih kecil ya. Seperti contohnya ini ya, yang Pak Guru sedang pegang. Ini namanya adalah bola pingpong ya. Bola pingpong ini biasanya digunakan dalam permainan atau olahraga tenis meja ya. Tenis meja, alat-alatnya yang pertama harus ada bola pingpong ya. Kemudian alat untuk memukulnya, memukul bola pingpong ini adalah namanya bat ya. Jadi permainan bola besar dan bola kecil itu dibedakan dari ukuran bolanya ya, atau diameter bolanya. Kalau permainan bola besar menggunakan bola yang berdiameter lebih besar ya, seperti bola voli yang Pak Guru sedang pegang di tangan kanan ini. Kemudian permainan bola kecil itu adalah olahraga atau permainan yang menggunakan bola yang berdiameter lebih kecil, seperti bola yang Pak Guru pegang di sebelah kiri ini. Ini adalah bola pingpong ya. Jadi seperti itu ya. Jadi bila kalian ingin membedakan mana bola besar atau permainan bola besar dan permainan bola kecil, lihat diameter bolanya.